Kimabwaye, nonye onde tayo mumanyete Mariam, onde tayo nonyo onde tayo mumyetariaye, likanyara koko manyekana kerense, lero iga elietaria Miriam, nigori manyire igoro nanse, asengencho anyore tu wancherwa, korwa somo nene, nigontagete kogotebiega, ekerora anyore ko wancherwa korwa somo nene, temine timbuaro kiore korwa sabantu, temine timbogi makio menyete, temine tinga kero kini na radio gane to goetera, lakini ko wancherwa kolia, nkonyare ko koretero go siborwa, nkonyare ko koretero ko weniwa, nkonyare ko koretero go seseniwa, nyasaye na nyare ko kogareya, na kogo kinia, na boiga nyare ko wancherwa senseje, amona igoro boigo onyoro wancherwa kwa nyasaye, amarika nyasaye gago kwa nanga, amakwani aria, nyasaye tumete kocha se Miriam, wetera somo maraikoye, akanyara go chenchia, obogima wa Miriam. Nikinta gete kogotebia. Ekerora nyare kori gwera lingana nyasaye. Na boigo nyare kori tabera liso asomo gimabwao. Nyasaye ngo cyare go tumia lingana liga. Ekiagera lingana lya nyasaye na makwani ya korwa somo nene. Nyasaye untumire go cha sole buna tometo mo malaika aticha se Miriam. Agachicha amona makwani ya korwa se nyasaye. Na incho buna tata ntumire aseri tuke. Ontumire ngiche na makwani ya yelingana lyaye. Ngotebi ngandere buya. No onyare go chenche korwa sa yaro gokora. Ekiagera nyasaye naga netia nyare ko gotumia. Nyasaye naga netia nyare go koamaya. Nagiye kogera tata ntumire go cha sobo kimabwao buna tumeto mu maraiko lya go cha se Miriam. Amakwani ane ayeri tukeri ngoetera seringana lya nyasaye. Ekerora nyare ko litabera. Iso asobo kimabwao nyasaye ngo cyari gutumia ringaneri ko chencho bo kimabwao ko chencho mochio ko chencha kero kende emeremo yao yakera litukogokora ekiagera ko etera sogo kwani akoli woka ko gachenchia obo kimabwa Miriam na kirende ringaneri gankogotebya ekiagera ringaneri gadigoli bwate chinguru chinene wetanya makwania Igonga nyasaye ga ntomire go chasole ayomo sauli yo monginoria amonomo ga koria onyare koigwa onyare ko aribaga amakwani ya nyasangeire nkoretera siri tukeriga nyekerora nyare ko mwege no monene nyasaye ngo cyare ko gokinia nyasaye ngo cyare ko kwamaya na inda ko igorere bisierie binge byo gosesenya igonta gete ko gotebya yega ayogokora no nikibarwa ayogokora no nemeremo abwa sura semeremo igoro asama tukamake nyasaye nagenete kunya gukorobererie bisierie bigare nyasaye nagenete kunya kugwatera cinchera cingare ekiagera naganete nyare kugokinia naganete nyare gukomanyekania omoise koyo mwekungi bantu batamanyete asengenjo amweto monene libaga sogi mabwaye akarorekana ko bo mwege nwago cyase nyasaye kanyoro gwancherwa ko rwa somo nene nyasaka nyara ko bomanyekania nonye bantu babo manyete ekerora nyoro gwancherwa ko rwa somo nene nyasaye ngo cyari ko komanyekania takonya konya gotebya abantu ngaye ningo takonya kwimokereria na konya gwitugosa asabantu yaya kogo chekonyora kende kogo chikogora kagari kaya ko kwagacha kanyomba kayande kogo igo kwetogosa igo kwerora paka otagetense yonsi manye lakini tagete kogo taringa ebinde byo kwerora ne bya matuka make mwerorere Yesu arigania Yesu imasobo kimabwao egere nyasaye atigo korendera nonyene nibe yabe kirasa mabokao ekiagera nyetoko muarigania Yesa korendere mibe yakoire nigo konye twara sama tukamake lakini encherera arwa sama boka auto konye manya igonga ekere byasara byao bira twara makwani ya korwa somo nene nyasai ga kobigaregia ekere gasi yao nyasara trimbokaye kwanie nyasa kwanie merimo ya mabokao nyasa kwanie abana bao nyasa kwanie kibarua kiao igonta gete kogotebiega ekibarua ekyo nigo kerege kobe chogo sesenia asomo kimabwao asomo chio bwansi na sekegolikia okego chigocha
ngakiare ngebu ya seritukeri Nyasaye akwanie biasara byao buna mukwaneti Mariam kamo kwani Mariam obogima bwa Mariam wachenjia okona kugo saba kwana seritukeri nga Nyasaye tirimboka kwanye biasara byao ebi bitagetego kwa Nyasaye tirimboka kwanye merimo yao Nyasaye akwanye kebarua kiao Nyasaye kwanye kitugo kiao Nyasaye kwanye merimo ya mabokao igo ntagete kogotebya iga ama kwanya Nyasaye nigakira munogo seni kwaye na muntu tayora kwaniwe amona Nyasaye atigare ko babunari ebo kimatomenyeteraro bwemechando na singe ntutara mwa Nyasaye ribaga achicha kwane amona makimaito akwanie ebyasara byaito akwanie emechi yaito na maene togo tigara koba buna tore tiga Nyasaye anyare kogokonya ajekero kinde kwanyorire ribaga tuanyarire ko lisangaringane riga Nyasaye tiga kwane amono bogima bwao ekero Nyasara kwane amono bogima bwao tibogo tigara koba buna bore hoikatata nyare go koretera maya alia moreterete Mariam bibiye go kwananga Mariam kanya kaichana igoro ya makwani aya amakwani aya akamokora akabano mondoko ekiagera makiga atware tobwoba makwani gesa kukieke kero kenderero na kwani igwe ni ngoyo gose otago nkwani antamanyeti igo ntagete kogotebyega nonye nabari Nyasago tigotumia kokoigorero murango bwogo sesenya kwao ndiro ntabamanye na nagiye kogera nonye ninchekero kindi utamanyeti Nyasaye gagutumia omuntu bunara ntumie rero iga buna nakorete ringana lya Nyasaye Mariam agacha gokwani guno muntu atamanyeti atanya korora ngarakini kaitabera makwani alia amakwani alia akanyara komoigorero gosesenya igo ntegete kogotebyega ta konya gwancha konya gokwani wa makwania kero kinda ta komente gento kende yonse igo konya gotare mechi konya gokwana kwani abantu okogeta abantu bakonya kugokwani yaya amakwani ande nara makwani yenjara amakwani ande nara makwani yobotaka ancha amakwani korwa senya sai una ntomire aseritukeriga bunango kwana naye anchanya saa kwane nobokima bwao anchanya saa kwane amono mochio toko tigara koba bunole Nyasaye ngo cyari kogosenya obokima bwa Mariam ngo chieti gotigara koba buna bwarenge Nyasaye akanyara komotumia koba mama o Nyasaye amarikanya imachenuga gukwana ngo malaika lya kanyara komotebi toiroka aje kuanyoriro gwancherwa korwa somo nene nobe molito noiboro mwana omoisia no moroke Yesu igonga amakwani nare omontara gokwanye attenchie e direction yobogima bwao omonto nare naende urago kwani akomente mechando agokwane liekero kendo botaka ancha Nyasaye agokwani ramboro kobako kwa gochia somo nene Nyasaye kwanie obogima bwao ikontagete kogotebya iga ngabo sipi abari barureli bagai masama gimabo Nyasaye akwanira munama gimabo tato bachenchirie tato bairamaya tato basesenirie nage kogera ntomire aseritukeriga ngagatogenete konya gokoro mwakoyo nabago tochigo chako mwakonde ancha kogo chako mwakogocha ochake amona makwani akorwa Nyasaye ochake amona masesenia anyasaye ochake omwaka goichire amona bonene bwa Nyasaye bibiri gukwana nga makwani alia Nyasaye atumete omumalaika yacha komokwania Mariam akamotebya iga nga nonye nkaseni yao nonye no lyomino Elizabeth oyo tare konyora bana ni garo bolito bono bwemetie nyisita bibiri gukwana ngekagera oyo Mariam akagoka mono akagokera makwani alia
na inda karosie sabari yogo chikoenekia ringana liria kero kende aigwa korwa somo maraika oria na boigo gaikase Elizabeth oyo mwabo na maene akanyora Elizabeth molitare wemetie nyisita akanyara goikerana ringana liria omo maraika oria motaratire gaikerana onye kukaneti Nyasaye aikeranie ringana kwanire gocha sobo gimabwao mwegene rero litabere ringana liria Nyasaye tanya kongainereria Nyasaye tanya gukwana obolimo ancho monene akwane no bogima bwao ancha makwani aya korwa so monene buna tata ntomira seri tukeriga na boigo obogima bwao mbonyare ko bogima hochira mono goseni kwao kwa Nyasaye tiga Nyasaye nyare ko kwamaya Nyasaye kwane no bogima bwao Nyasaye chenchie obogima bwao kogo chigokoro mwakoyo na indogo chako mwako moya tiga tosabe tata twakobakire na inde twakoira bonene bia mona senge nchingane litwasangire aya Nyasaye watomete omo maraiko akaretera Mariam amakwania higo twasabire nga Nyasaye ritukeriga rinyare go ichorwa amona makwania akorwa sore amakwania aichira monogo seni kwao aya nyare go sibora abantu bao amakwania ara nyare koleto kogwenigwa amakwania ara nyare koleto go sesenigwa amakwania ara nyare go kinie byasara by'abantu bao naboiko anyare kubagaregia byamona senge nchotata ya bonsi abanyare ko litegera ringaneri nasabire ngo nyare ko basesenia aye noma nyetenga nara lia baganeti amakwania ko rwasore tato monene baitabere ogosaba kwabo onyare ko bamaya okwanie byasara byabo okwanie chitugo chiabo okwanie mechi yabo naboiko enyare go churwa munogo seri kwao byamona senge nchotata monene watonyorera chinga kichiga ringaneri tuasangire tiati nyore nsemo imasama gimaito tato monene litoletero goseri kwao aserieta ya Yesu tuasabire na kweyena amina malietane Pastor Steven Mweresa namba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 tio mona nyare ko basesenia na inda nyare ko baamaya gonkorandia mone kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiga nyakoe goko genda irande nyagitari chimita 500 choka kurwa separa yeramu onye korange hinchuo tosasima monene amo seseniwa shalom. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yakire nikirundekerene nago kurendera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora